Okey, jangka aku lagi laga masuk masuk dulu ke. Okey, sebedau aku ngira pasal Philip, selamat datai. Ya. Ambil cermin mata awal eh. Jadi lemai tu. Terima kasih lah laban udah ulih ngeluang ke masa kitai ngambi nama nya jam kitai enggau sama-sama belajar baru ba malam tu. Terima kasih komitmen semua kitai ngelalu ke semua kitai selamat malam. Selamat betemu baru kitai ba minggu tu. Okey ba minggu tu aja Pastor Philip deka ngajar kitai sigi topik nya pasal keluarga lagi iya empu te nya kitai. Okey tang sebedau kitai sebedau aku nyerah Pastor Philip aram kitai besampi dulu. Aku mai kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami ti serega Tuhan terima kasih madas nuan nuan udah ngemai kami datai sekali agi Tuhan Jesus sama-sama Tuhan Jesus ngendu Ba kaki nuan belajar ke pasal nuan lalu ngiga penemu pemendar pasal nuan. Indah malam tu Tuhan Jesus ku besampi nyerah setiap iku kami enchari nuan. Indah Tuhan Jesus lebuh kami ninga jaku ajar, jaku peransang ti bai pasal Philip ngagai Tuhan awakka semua nya Tuhan Jesus dikena kami Tuhan Jesus nambahka penemu kami, dikena kami ngutun baka ni ke ruang bilik kami mega Tuhan Jesus. Sampi kami Tuhan awakka ruang bilik kami bepengerai di dalam nuan. Indah Tuan Jesus awakka diberkat nuan Tuhan Jesus. Setiap utai dikereja kami awakka Tuhan Jesus nuan ti enggau kami. Indah kelas kami malam tu pelajar kami malam tu serah enchari nuan ari pun nyentuk ka pengujung lagi Tuhan. Nyerahka line kami enchari nuan awak semua nya badas magang ada utai ti ngachau lalu Tuhan kami ulih nembuka Tuhan Jesus enggau badas Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan nyerah pasal Philip jari nuan awak nuan terus ngena iya Tuhan Jesus. Nyadika berekat ngagai setiap iku kami Tuhan nengah jaku ti diajar iya nya jaku nuan Tuhan. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Okey, lalu ke Pastor William. Aku nyerahka okay. uh, masa tu ngagai nuan Pastor. Okey, terima kasih Pastor ini. Uh, selamat lemai sekali lagi ngagai bala kitai ba kelas uh, discipleship tauka kelas pemuritan. Jadi ya terima kasih awak dah meri peluang awak tu kita begulai lalu kita deka mansik enggau dalam mimit lah nama reti jaku uh, keluarga Kristian ti diberkati Tuhan. Jadi tu topik ti diberi lebih enggau aku. Jadi saya berapa kali aku dah ngajar tu? Dua kali kah? Tu kedua nah. Dua. Ya, ya, ketiga. Ketiga. Oh, ketiga tu kelas. Ya, ketiga. Ketiga. Okey, by invitation lah. Okey, jadi kita berengkah jadi slide nanti jadi slide tu word aku guna word dia simple je. Uh, keluarga Kristian yang diberkati jadi jadi nama kebuah tauka nama kebuah ruang biliknya berguna mai uh, ba pengidup kitai lah kan kitai orang Kristian uh, pengidup ruang bilik pengidup keluarga kita semua bisi keluarga diri empu ne ya taka bisi bini taka laki bisi anak bala menyadi kitai nya lah uh, unit keluarga kitai okey jadi keterubah uh, nama kebuah uh, aku campur-campur lagi lah oh. Keluarga nya tadi amat beguna amai ruang bilik tu tadi. Jaku Melayu nyamai agi lah oh. Keluarga nya tadi. Bagi diatu even diatu kita meda uh, perintah ngena slogan keluarga Malaysia. Reti nya keluarga Malaysia reti nya tadi besai mai reti keluarga tu ba pengidup kitai deh. Uh, keluarga tu adalah satu unit uh, nama nya diciptakan Tuhan ya sama ada keluarga tu terdiri ari laki enggau bini, apai enggau indai enggau anak, bala menyadi kini. Uh, kita diau dalam siti keluarga nya. keluarga tu uh, beguna mai laban orang ti ngaga keluarga tu tadi nya Tuhan empu lah ruang bilik. Tuhan ti ngepun ke ruang bilik. Nya jaku. Tuhan ti ngepun ke ruang bilik. Lalu ruang bilik nya tau bepun ari laki bini, ruang bilik nya tau bepun ari apai indai enggau anak, ruang bilik nya tau bepun ari bala menyadi kitai tauka anak buah kitai tauka ya ti kita nyadi ini kita bisi uchu ya ti aki ti kita bisi apai indai kita bisi nama kita nya anak tauka tauka enti kita bisi ya aunty tauka ibu kita bisi anak buah kitai. Keluarga nya diciptakan Tuhan ya. Ruang bilik nya Tuhan ti ngemun ke Tuhan ti ngepun ke iya ya. Nya kebuah. Ruang bilik tu beguna mai ditemu kitai bekeni dipunsi bekeni Tuhan ulih merekat ruang bilik tu tadi deh. Tuhan ulih merekat lalu Tuhan rindu deka merekat ke ruang bilik. Jadi Tuhan ngepunka ruang bilik nya taja mensia Adam seduai Hawa pun ni tadi ari Adam seduai Hawa nya. Au ari Adam ari mensia keterubah. Buah Adam seduai Hawa jadi laki bini lalu Tuhan ngasuh seduai beranak telesak ya. Lalu dia meh taja seduai iya labuh ba Taman Eden nya tadi. Ya, taja seduai yang tadi lama kita nya enda ngasi ke Tuhan. Tang rencana Tuhan ba ruang bilik tu diteruskan. Ya, laban iya ka nunjukka pengasih iya, iya deka nunjukka pengerindu iya, deka nunjukka iya sayau ke kitai, iya deka nunjuk utai ke depun ke iya. Utai ke depun ke Tuhan tu deka diteruska iya sampai Jesus datai kedua kali. Ti nya Tuhan ti ngepun ke ruang bilik, Tuhan deka nyaga iya, Tuhan deka ngintu iya, Tuhan deka ngemataka iya. Amen. Jadi laban ruang bilik tu tadi lagi kita meda iya lah, ha, baka ni fungsi. Kedua, ya. Tuhan melakukan mujizat pertama semasa pesta perkawinan di Kana. Ya tadi ari ruang bilik Tuhan deka ngaga pejajih. Amen. Ari ruang bilik Tuhan udah nunjuk ke kitai iya ngaga pejajih. Jadi ba gawai tikah ba Kana tu kita nemu cerita nya pandai nya aku nak milih ayat nya dia tadi. Ya, ba gawai tikah ba Kana tu nya nyau ba pengujung sida iya sida nyau ambis ai anggur. Lalu ti kitai sida ambis ai anggur. Lalu Jesus bejaku ngagai bala sida iya lalu dia indai madah titihka nama utai ke padahka Jesus ku iya. Sida iya lalu nuang ai nyadi anggur. Lalu ai anggur ke disabis tauka dinahka sida disadung sida nya ai anggur ti pemadu ke manah. Ti kitai nyu penudi nyutai ugi danjung orang kitai ti kitai kelia lah. Nyu munyi ku orang nya tadi ti nyu ujung iya ti orang gaga ngabang tauka begawai kelia. Kumbai ari nya nama kitai nya tadi kati ai tuak ke ditedai agi deh. Ya, ti lebuh Jesus ngaga kereja ajih ba perkawinan ba Kana nya tadi. Even ke penudi iya enda ba pantau orang utai nya nyu enda manas agi nyu lalu iya. Tang ba penudi nya mega anggur ti pemadu manah. Amen. Tuhan ngaga kerja ajih, Tuhan ngepunka kerja ajih nengah ruang bilik. Ya. Bepun kerja ajih nya bepun ba ruang bilik. Amen. Wow. You see that peranannya dia. Tuhan melakukan mujizat pertama semasa pesta perkawinan di Kana. Ya, lebuh dua iku laki bini jadi, lalu sida iya berami, lalu Tuhan ngayanka kerja ajih ba maya nya. Ya. Lebuh Tuhan datai, lebuh Tuhan bisi ba ruang bilik, dia ruang bilik nya deka ngasaika kerja ajih. Wow. Kangau ke Tuhan Jesus datai ba ruang bilik kitai laban kitai meda chunto iya tadi Jesus ngaga kerja ajih keterubah iya lebuh perkawinan ba Kana. Dalam perkawinan kitai ya, Tuhan deka melakukan mujizat lah. Amen. Dalam semua ti kita kerja kitai ba ruang bilik kitai, Tuhan deka ngereja kerja ajih. Amen. Bersedia malam tu nyambut kerja ajih Tuhan. Ya. Melalui ya, bersedia malam tu mega. Lebuh even lebuh kitai nya tadi bercerita tauka ngajar beketu kitai nak ngasai meda kerja ajih Tuhan nya nyadi. Ya, setiap keperluan keluarga nya berbeza tapi basic dia lagi kitai meda ya, nama ti diguna ba siti ruang bilik. Jadi, ya, rindu enda ti ku jaku even orang Muslim ada nemu sida. Wah, kerja mujizat pertama yang Yesus lakukan adalah semasa perkahwinan ko ya pasti ko berenau. Oh, ingat ke lecturer ko suba siko. Aisyah pengajian Islam. Nemu ya. Jadi tinya tarik Tuhan melakukan mujizat pertama kejajih keterubah nengah siti perkawinan, nengah siti ruang bilik ti baru dipun lalu ruang bilik nya menikmati tauka ngasaika anggur ti pemadu manah. Ya, Tuhan kita lagi kita meda ya. Ketiga, nama kebuah ruang bilik tu balat mai beguna. Ba pengidup kitai ya ti arap ke Tuhan ya beketu ya. Keluarga yang kuat adalah dasar kepada gereja dan negara yang kuat. Jadi asal aku nama orang ke megai menua kita tu ya kuma kita nya family man oriented. Ti kenya tadi ya siku orang tu mungkin ya orang ti meri nasihatnya tadi beguna oh, bawa keluarga tu amat penting. Jadi prinsip keluarga tu dibaik ngagai menua. Amen. Tu iya madah kita meda minggu ni kemari hari hari Minggu. Okay. Saya pihak lah. Hari 6, malam hari 6. Bak BCCK tidak melancarkan konsep keluarga Malaysia untuk negara kita Malaysia. So, malam tu nak kebetulan okay, berjakuk pasal keluarga, pasal ruang bilik. Amen. Kita jadi keluarga yang kuat adalah dasar kepada gereja dan negara yang kuat. Ya, keluarga yang kuat. Jadi ketiga tu poin nama kebuah ruang bilik tu berguna mai. Satu, laban tik ruang biliknya kuat, gereja kita mega kuat. Amen. Wah, gereja kita kuat. Ya. Laban keluarga tu kuat, value kuat, pengarap yang kering, penghidup sidaya amat-amat menyokong kita. Nah, penghidup keluarga orang Kristian, wow. Lebuh melalau Tuhan. Ya, mungkin kalau mungkin kita itu ngasai ke perbezaan kita datai ngagai ruang bilik te melalau Tuhan ruang bilik orang Kristian, ruang bilik orang tu bukan orang Kristian ya. Begitu tamak lebuh ruang biliknya oh amat-amat menyuku kita ni tadi panggai belempai bertuhan lebih ni laki anak apa indai sidaya lebuh kita tamai dia kita ngasai ke siti damai sejahtera Tuhan ti luar biasa. Amen. Damai sejahtera Tuhan ti luar biasa. Kita boleh ngasai ya. Nyalai keluarga ti kuat ya, ruang bilik ti kuat dekat ngasuh gerejanya kuat. Ya, gereja tu berjakuk pasal macamnya tadi dalam gerejanya mayuh ruang bilik. Amen. Ha, dalam keluarganya mayuh ruang bilik ti berbeza penatai pengisi, berbeza datai hari endur-endur siti tak sama, ha, berbeza dari latar belakang pendidikan sidaya, berbeza dari segi cara sidaya di kemesai, ha, sidak mansang, terlebus sidaya bergempung lalu basic namanya tadi penghidup di dalam Tuhan. Dia sudah jadi keluarga terbesar, keluarga terkering, keluarga terkuat, gereja terkuat. Wow. Lalu harinya menua kita diberkat ke Tuhan. Harinya menua kita mengasai ke amat-amat nama arti Jakub ruang bilik keluarga buat menua Malaysia tu. Okey. Value keluarga namai. Ya. Okey. Keluarga yang kuat adalah dasar kepada gereja dan negara yang kuat. Keempat hanya benteng pertahanan. Okey, benteng pertahanan tu untuk berketuk. Ya, benteng pertahanan tu semua dah menyitu. Ya, buat zaman akhir tu. Kita kepada pasal besik lupus tadi, mayuh orangnya ajaran sesat. Orang yang nak uliah yang lain aku percaya kita berada buat kelas pemuritan tu kawan kita dekat disikap, kita nang udah disikap lalu terus disikap awak ke kita nak Allah kata nama kita nak Allah ditarik orang, kita bisi pendirian, kita bisi ajar ti kuat ya, kita bisi penemu ti dalam lebih garinya kita diri oleh Roh Kudus Tuhan. Jadi lebuh ajaran sesat atau ke ajar tidak betul datai bagi kita, tahu ke buat penghujung dunia tu kita tak nemu terjadi kan. Kalau ketua kita mungkin orang nak meninggal ke Tuhan, nak nikah ke Tuhan. Jadi tua je tarik. Jadi orang tu paling semak dengan kita hanya ruang bilik kita lah. Laki bini apa yang inai. Ya. Ya, apa inai anak. Ya, ketika kita di dalam inai, orang kita percaya ke kita nyenda ada nyenda lagi dengan kita. Ya. Kalau orang tu paling semak dengan kita hanya keluarga. Jadi lebuh kita hanya bersama keluarga kita. Ya, bersama keluarga. Ya, orang tu semak dengan kita. Banyak benteng pertahanan kita terakhir. Ya, benteng kita. Bergempung dalam setiap ruang bilik. Bergempung melawan penusah. Bergempung menempuh penguji. Ya, bergempung menempuh. Nya nyalah baka covid tu tadi neh. Nya ke tu nya enda ulih begulai enggau bukai enda ulih bedandau ketuai enggau gereja. Tapi orang ti paling semak ti diau enggau kitai nya ruang bilik kitai laban kitai tu kurang ba ruang bilik kitai tu neh. So nya meh benteng kitai yang terakhir dalam kehidupan kitai. Keluarga kitai. Semak enggau kitai, ngelala sapa kitai, nemu pengelemi enggau pengurang kitai. Ya, lebuh kita nempuh inaya, lebuh kita nempuh pandemik, lebuh kita nempuh penguji, lebuh kita nempuh utai ti ngasuh ai mata kita yang neritik, ya keluarga adalah orang yang paling dekat, orang yang paling semak enggau kitai besaup. Amen. Ya, ubah kita ngiga orang bukai dulu. Mesti kerabat keluarga kitai kan. Ya, nyalai lebuh kita nempuh apa-apa penusah, nyalai bedesau kaban belayan ke kurang. Jadi orang paling semak nya orang bilik kitai lah keluarga kita empu. Jadi keluarga Kristian yang diberkati adalah keluarga kita nya empu. Jadi ya jadi benteng kitai, pertahanan kitai, jadi kubu kitai. Ya, ngau kita berpernian, ngau kita berpalik, ngau kita minta saup, minta tolong. Ya, keluarga kita empu lah. Amen. Dan nya berguna mai ruang bilik. Ia adalah jadi benteng pertahanan dalam kehidupan kita. Ya. Semua utai bukai nya kaban belayan kita jauh nyau. Kita kediri aja. Orang tu selalu bulan kita nya. Ya, bala kita sebilik lah. Ya. Kita sebilik nya tadi kita sampai begulai, kita meransang pangan diri, kita ngepun ke ibadah buat keluarga kita. Ya. Jadi dia jadi ke benteng kita. Amen. Yang kelima iaitu kuasa kesepakatan dua orang. On the way aku tadi pulai ni 2 minggu tu kerja ba bahu din. Ya. Di so drive aku masang the power agreement mula speaker tu madah the power agreement. Itu nya kuasa orang ti bersetuju, kuasa dua ikut orang bersetuju. Ya. Kuasa kesepakatan dua. Kita mudah ba Matius 18 ayat 19 nya. Ha, kemudian dia 18 ayat 19 malam itu ya. Dan lagi aku berkata kepadamu, jika dua orang daripadamu di dunia ini sepakat meminta apa-apa pun juga, permintaan itu akan dikabulkan oleh Bapakku di surga. Okey. Kuasa kesepakatan dua orang. Mana jaku Tuhan madah dalam Amsal satu. Tali selembar senang diputus ke nak? Tali dua lambar dia dekat diputus ke. Ti tadi, ti kita ngerja tanya siku-siku. Ya. Ti kita ngerjanya siku-siku. Ya. Pedih ketua. Ti tu siku aja nya. Nyamai tu ada putus ke, nyamai tu ada serara, nyamai tu ada dialah orang, dialah ke musuh. Dan lebuh tu aja dua, kekuatan tu hanya bertambah besar, bertambah kering, bertambah pedih ke dekat Allah. Ya, laban tua bisi orang ngau bersaup. Ya, dan lagi aku berkata kepadamu, jika dua orang daripada murid ini sepakat meminta apapun juga, permintaan itu akan dikabulkan oleh Bapamu di surga. Boleh kita ngau orang bukai, ada salah. Tang orang ke semak ngau kita ianya keluarga kita empu lah. Maka bini ngau laki, ha, anak ngau apai, anak ngau indai kan. Ha, lebuh sida yang boleh bersetuju ke sampi sidaya, peminta sidaya nama untuk baik dalam sampi. Jadi jika dua orang berpenemu di dunia sepakat, dua ikut orang ber dunia tu, siapa orang tersemak dengan kita dah, tak boleh bersepakat, tak boleh bersetuju ke peminta kita. Tak boleh bersetuju ke utai te di sampi ke kita. Ada bukai orang ti paling semak tu ngasai ke diri putus senang, tu ngasai ke nempu dua tadi. Nada utai kelalai minta sampi ni tadi. Punya diri sebilik. Ya. Diri sebilik jadi the power of agreement. Kuasa kita tadi dua ikut orang bersetuju. Ti dua ikut orang bersetuju. Sampinya tadi. Di mana? Jika dua orang daripada dunia ini sepakat meminta apapun juga, permintaan itu akan dikabulkan oleh Bapakku di surga. Amen. Bisi utai dikejar kita siko, tang bisi utai nak boleh dikejar kita siko. Ya Tuhan ni metak madah. Ti dua ikut tu bergempung wai. Ti dua ikut tu bersetuju ke sampi tak utai kita minta seduai ya. Apai kitai di surga deka ngerja ya. Amen. Ti nuan kini, pengerai nuan kini, oh aku berguna ke partner atau ke partner tu tawing. Orang enggau nuan besaup besetuju ke utai ke disampi ke kitai. Ya, keluarga je tadi. Keluarga. Laban keluarga adalah orang yang terdekat. Ya, orang yang nemu pengelemi pengurang, orang yang nemu nama ke diguna nuan, orang ke nemu pengerti baka ni pengasai ati kitai siku-siku. Ya, meda mua aja kita diri sebilik laki bini kita tu. Bisi masalah bisi utai. Okey. Jadi kuasa kesepakatan dua orang, jadi orang tu paling semak dengan kita ni tadi bisi laki, dengan bini lah kan. Ya. Nanti bisi anak kini, ibu ini kita siapa-siapa kita lah orang tu percaya kita ke semak. Setuju. Malam tu, tiga orang tu paling semak dengan nuan, ya, terus lalu berpun besampi lalu bersetuju ke utai ti dipinta kita. Kadang-kadang kita nyikap sampi siku aja. Bisi utai boleh dikerja siku. Dan bisi utai juga boleh dikerja sambil sampi siku. Amen. Jadi tadi tu tak main dengan kita, kita berguna ke siku orang tu boleh bersetuju dengan kita. Lalu kuasa sampinya besar mai. Lebuh dua ikut orang bersetuju. Amen. Oh, wow. Kunci ini. Okey, ya, kebuah ruang biliknya tadi patut diberkati Tuhan guna mai unit rumah kita ruang bilik. Ke nombor 6 tu, surga dan neraka di bumi. Okey. Aku nerang ke berketuk. Sebab ikut kita dekat nama aku kita nya ruang bilik kita tu jadi bakal surga. Surga artinya utai perfect. Ya. Surga artinya tadi kita pulai ke rumah kita, kita rasa kita gagal dan kita stres buat tempat kerja kita, buat luar din, lepas tu pulai ke rumah, kita rasa, oh aku selamat, aku likun. Ya. Bisi orang ke ngambil berat tentang aku, bisi orang ke nanya tentang aku. Ya. Lepas kita lelak ke ni, lepas kita pulai ke rumah, ke ruang bilik kita, kita rasa kita ni tadi energize, kering balik, dipulihkan kembali. Man. Wow. Keluarga adalah tempat ini kita ngasai ke sesuatu surgawi ni tadi masa lepas kita bercakap tentang surga. Ha. Bilik lepas yang jadi surga temik dunia tu ya sesuatu yang sempurna. Nadai boleh dibanding, nadai digigak di luar dia. Ya. Minat lebuh tu pulang ke ruang bilik tu. Nyalai. Nyalai tinggal indah anak tersesatnya tadi ya. Ya bak menua bak luar dia oh semua utai boleh dikejar ya, semua utai tinggal ya. Tang nak suatu pun utai bak menua tajak duit ringgit ya mayu tak kira mayu dayak ya kena iya tinggi. Tang nadai sitik saat ke momen ti dilalui ya ti boleh ninggal ke ruang bilik ya tadi boleh ngemuas kaki ya. Malah ya ngasai ke pemedis. Ya ngasai ke. Ada orang boleh menolong ya. Ha, lebuh pulai lagi apa ya? Lebuh pulai lagi ruang bilik ya. Wow. Semua utai disedia. Sampai demu. Lebuh pulai ke ruang bilik ya, bisi cincin punya kesempekat ya apa ya. Yang ida ya, yang tidak sebilik ya. Jadi berkenyak meh. Lebuh Tuhan ngagak ruang bilik. Tuju yang utama. Ya dekat nyaga kita. Ya dekat ngibun kita. Ya dekat kita tengah sai ke bekeni pengerindu ya ke kita. Ya. Jadi kita pulai ke ruang bilik kita. Ya. Dekat kita ngasai ke kesempurnaan. Bayangan kecil surga pada dunia tu. Ya. Kesempurnaan. Ya, tak lebuh. Namanya tadi. Ha. Kita ngasai ke bisik ruang biliknya nyo bakal neraka. Kita hanya sebalik. Ya, banyak tadi. Ayo lagu makanya ni. Lagu Iban mayu mainnya tadi. Ya. Macam mu teh. Menjadi racun, jadi kepedihan, kepahitan. Ya. Ya. Jadi nah, macamlah telih hati buat keluarganya. Oh, aku nak sesuai dengan nuan. Ini apa pula yang datang dia. Jadi ruang biliknya tadi nyari neraka lah. Okey. Ngayuh laya besai-besai. Ya. Jadi ialah tuju ruang bilik sebenarnya tadi adalah untuk menyembuhkan, untuk memulihkan, untuk menguatkan, untuk memberkati. Ruang bilik digaga Awakka nyadika berkat. Ya, ti kita ngasaika lebuh kita pulai ngagai ruang bilik kitai ya. Ba ruang bilik nya bisi apai indai kini, bisi laki bini. Jadi lebuh iya ngasaika dia, iya ngasai selamat. Ya. Jadi sigi dianti masa iya pulai ngagai ruang bilik iya, betemu enggau apai iya, pengindai iya, betemu bini, betemu laki iya. Ngasai ke selalu travelling kan ti seminggu mau. Hari lima ka pulai. Enda sabar ka pulai. Dia seminggu udah ninggal ke nya tadi deh. Ka meda anak betemu. Jadi ngasai ke diri empu nya merap anak aja aku udah gaga. Oh naka meh pengaga ati aku enti ku ulih merap anak ku belama. So bonding reti nya tadi begempung begulai enggau ruang bilik nya tadi. Ngasai ke roh kita nya tadi tenang, aman, ya, likun. Okey, jadi nya enam iti poin nama kebuah ruang bilik tu tadi beguna amai. Satu, pengulang baru. Ruang bilik nya tadi Tuhan empu ti numbuh ke iya, Tuhan empu ti ngepun ke iya. Taja dunya nya tadi taja ya baka chunto Adam seduai Hawa tu tadi bedosa, tapi Tuhan enda ngetu naka nya. Iya memulihkan, Iya ngampun, Iya mai pulai baru ngagai Iya. Kedua, Tuhan melakukan kejajih nengah ruang bilik. Ya, kejajih nya perkawinan di Kana, percaya semua ruang bilik kitai ke depun ke kitai kitai ka meda kejajih. Jesus bisi dia ba ruang bilik kitai, dia bisi kejajih. Amen. Kunci ya. Ketiga, ya, keluarga yang kuat adalah dasar kepada gereja dan negara yang kuat. Enti kita meda menua kitai ti kuat pun ari ruang bilik ti kuat. Ati kati ke menua nya ke kuat ya laban ruang bilik nya kuat. Lebuh ruang bilik nya kuat iya nyadi pemimpin negara laban iya bisi nilai ti kuat iya ulih ngiring iya laban iya nemu iya ulih ngiring ruang bilik iya mega iya ulih ngiring menua tu. Ti ruang bilik iya charut keni ka ngiring menua kitai tu. Charut tu menua diring pia ya. Baka nya mega ti keluarga kita je kuat. Ha? Kita mega ulih ngiring gereja kita. Kita mega ulih ngiring si grup kita. Ha? Enggau kuat. Ya, nya nya tadi. Gereja yang kuat, bepun ari ruang bilik ti kuat. Menua ti kuat, menua ti maju, menua ti mansang, bepun ari ruang bilik ti kuat di dalam Tuhan. Okey. Nya kita meda empat benteng pertahanan kita tadi. Lebuh kita nempuh penguji, nempuh penusah, nempuh enaya tauka penganiayaan ruang bilik meh endur kita datai dulu minta saup, minta tulung ya. Ngelempai manggaika semua isi ati kitai. Lalu keenam, kelima pasal kesepakatan dua orang. Reti jaku nya tadi ya, giga orang ti ulih besetuju enggau nuan tauka orang ti ulih semak enggau nuan, orang ti ngelala nuan, besetuju enggau peminta, besetuju enggau pemutus, besetuju enggau pejalai pengidup kitai dalam pengidup rohani kitai tauka pengidup karya kitai lebuh kitai besampi nya orang ti semak enggau kitai. Lebuh dua tiga iku kitai besampi besetuju enggau kitai nya, Tuhan deka meratika kita kitai. Wow. Ya, nya alai manah kita bisi besampi kita empu tang manah agi ti kita orang mega bersama besaup ngutung besampi enggau setuju siku ngamin ke amen. Okey. Lalu keenam surga dan neraka. Okey. Munyi ko tadi madah. Orang bilik orang Kristian adalah orang bilik gambaran surga. Dan lebuh roh Allah Taala nadai, roh penyarut datai, ruang bilik deka nyadi neraka lalu semua kitai enggai utai nya. Ulih naka ulih kita nyeliah kita nya ya. Lebuh kita meda kepentingan ruang bilik tu. Ba saat-saat ke diatu, Iblis enggau naka ulih Ha? Enggau berusaha merosakkan institusi keluarga tu tadi. Suami enggau isteri mayuh kita ninga cerita bukai semina orang ti enda arap, orang ti arap, malah dalam keluarga kita empu kini orang ke semak enggau kitai ninga sida nya tadi pecah tauka sarak ya apai indai enggau anak mega bisi clash tauka penyarut enda ulih begulai. Tau. Tu chara iblis. Ba saat-saat kritikal tu. Cuba untuk merosakkan enggau naka ulih iya nyekat ruang bilik tu befungsi enggau manah. Nya alai iya nyekat laban masa iya suntuk, masa iya terbatas ba dunya tu iblis tu tadi. Nya alai iya nguna keluarga tu tadi ka mechah ke sida iya. Kita mayuh misi orang bisi skandal, kita mayuh nya tadi macam lah isu sosial tauka nyengkuit macam lah ya ba dunya tu. Kita empu nemu, kita nempu nemu ya ba rumah panjai dini-dini endur. Okey. Ya. Dini-dini endur. Okey, jadi iblis sentiasa berusaha untuk merosakkan institusi keluarga, alai jaga ruang bilik, jaga keluarga kita. Ini jaku kita diatu meh nya orang nya. Kita jaga kita. Kita pun jaga ruang bilik kita. Nadai orang bukai deh. Kan? Siapa kita suruh agi? Kita empu meh. Jadi resia keluarga yang diberkati tadi. Kita udah nemu keluarga tu beguna amai. Kita udah nemu keluarga tu satu unit yang diciptakan Tuhan lalu kita ngasaika berkatnya. Jadi resia keluarga yang diberkati satu, suami yang takut akan Tuhan. Okey, kita bisi ba Mazmur tapi manah tu laban nya ditulis ke magang. Kita semina ninga aja. Ya, tulis ke satu-satu lagi kita meda ya. Okey, Mazmur 128 1 ngagai 4. Mazmur 128 1 ngagai 4. Mengambil ayat 1 dulu. Kita baca semua dulu lah. Kau. Okay, kita baca. Siapa akan baca kita ayat 1 ni dulu? Okay. Baca kita ni yang muda. Okay, aku baca. Okey, baca kita mega baca. Mazmur Okey, Mazmur 128 104. Okey. Okey, Mazmur 1 ayat 4, 21 ayat 4. Nyanyian Zerah, berbahagialah orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkannya. Ayat 2. Apabila engkau memakan hasil jerih payah tanganmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Tiga, isterimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur dalam rumahmu, anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun di sekeliling mejamu. Ayat 4. Sesungguhnya demikianlah akan diberkati orang laki-laki yang akan takut akan Tuhan. Amin, amin. Yang keterubahnya tadi untuk pun keluarga dibuka diberkati nya berpuan hari suami yang takut akan Tuhan. Ha, laki ti nangi ngasi ke Tuhan. Tak ke apai lah. Ha, tu ya beda besar anak buat suami dengan laki lah kan, suami tak laki tak ke apai tak ke indai dia tu berfungsi tak ke ibu, ha, entah kita dia megang suami tak ke isteri, tapi di dalam konsep tu pengepuan ke suami yang takut akan Tuhan kalau dia berpuan hari sikut lelaki ditangi ngasi ke Tuhan. Okey. Nama artinya tadi kita meda ya suami tauka laki tauka apai tauka engkah ke juga indai ya ti takut ke Tuhan, ti nangi ke Tuhan, bukan takut takutkan tu kita menangi tauka berbahasa ke Tuhan. Ya. Ya, nangi tauka berbahasa ke Tuhan. Ya, jadi rahsia kunci nombor satu tu kita meda berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkannya. Nah, jadi kita merujuk ngagai ayat 4, ayat 1 ngagai 4, ayat 4, ayat 4. Sesungguhnya demikianlah akan diberkati orang laki-laki yang takut akan Tuhan. Amin. Haleluya. Kita nangi ke Tuhan, berbahasa ke Tuhan. Kitai deka diberekatka Tuhan. Amen. Wow. Kitai nangi ke Tuhan, bebasa ke Tuhan, ke nyebut sekali lagi. Ya, ayat 4, sesungguhnya ku iya. Demikianlah akan diberkati orang laki-laki yang takut akan Tuhan. Kunci iya tadi, ianya takut ke Tuhan, nangi ke Tuhan, bebasa ke Tuhan. Ya. Ngasai ke reti nya tadi. Wow. Sema jako ti kitai baka sema jako lah aku ngambi narration tauka uh, nama kita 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 gambaran baka tu. Ya, kita kita takut ke polis na. Polis ngaga rebeluk apa kita. Nama ti kerja kita? Satu, kita nemu mesti ngelala sapa polis. Polis. Nama fungsi polis? Polis nya penguat kuasa sema jako lah. Untuk uh, perbandingan nak sempurna. Lebuh kita nemu iya, iya polis, iya bisi kuasa. Ya bisi kuasa nangkap, bisi kuasa nagang, bisi kuasa ngetan. Jadi, meda polis saja lebuh tu betemu polis tu. Di ati tu ah, ngasai takut. Lebuh tu takutnya tadi tu ngau naka ulih nitih semua adat undang-undang ti diletak ti di baruh kuasa polis. Ha. Sebanyak lah kan. Nang laban nang ngelanggar perintah ti dinya polis trafik din safety belt nuan mesti dipasang kan. Ti orang baka ni makai kedai takut ke polis mesti ngena mask kan. Ha, laban ti polis ngecek. Jadi kita nemu fungsi polis dia tadi. Ha, ya, berkenyap. So kita takut jadi nya dari segi manusia lah kan. Ha, kita lebuh kita nangi nemu ia bisi kuasa, kita deka ngau naka ulih nitih utai ti dipejalai ke sida iya. Amen. Ya. Jadi baka nya meh pengidup kitai tu. Lebuh kitai nangi ngasi jadi enda metua kena tangkap, enda metua kena saman. Ya, nyamai metua nya tadi. Kitai mesti ngelala sapa Jesus nya kebenar. Sapa Tuhan kita nya sebenar. Kita ngelala iya, iya bisi kuasa, ya, polis ukai semina nangkap, semina nagang, polis mega nyaga pengelikun. Awak ke nama kebuah yang amat awak ke kita nak bebadi bejalai raya. Nya tak kena. Awak ke kita nadai ngerja utai kena manah awak ke orang bukai orang ke mai penyarut. Nak ulih ngerja utai ke nak manah. Nya nya ia ukai semina ngenakut ke nuan, ngasuh ati nuan takut, tapi ia ngasuh nuan likun. Ha. Ngasuh kita likun. Nya kunci yang tadi. Jadi, lebuh kita nemu fungsi iya, lebuh kita nemu peranan polis, lebuh kita nemu sapa Allah Taala nya, lebuh kita ngelala iya enggau dalam, enggau amat-amat. Nadai masalah tuan kita nitih utai ke dasuh iya kerja kita nya. Laban tuan nya tadi, oh aku takut, aku bebasa ke iya, aku nangi ke iya. Ya, ya, lebuh aku ngerja utai nya tadi, ha, jaku Tuhan madah, ya, ba ayat 4, sesungguhnya aku ya, demikianlah akan diberkati orang laki-laki yang takut akan Tuhan. Ya, ya, takkan tenangkah orang laki-laki yang takut akan Tuhan. Satu, suami yang takut akan Tuhan. Wow, bisa bangga lagi fungsi ni buat tu. Suami, isteri, takut anak, takut nanti kita nikah ke ibu, ya, ini. Wow. Ya, wai kini. Yang kedua ni tadi dia madah dia tu. Okey. Isteri seperti pohon anggur yang subur di rumahnya. Okey, satu, ruang biliknya bisi laki. Kedua, ruang biliknya bisi isteri. Ha, ayat 3 tu tadi. Ayat 3. Isterimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di dalam rumahmu. Okey. Isterimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di dalam rumahmu. Okey. Satu, laki tadi bahasa ke Tuhan. Kedua, bini tu tadi, isteri tu tadi di dalam rumahnya. Tahu? Rumah, ruang bilik ya artinya tadi, ruang bilik. Akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di dalam rumahmu. Okey, aram kita mendak. Yeremia 48 ayat 3. Okey. Siapa akan baca kita? Awak awak kena baca. Apa lagi bisa? Okey. Baca. Okey, aku baca kita aja lah, hau. Baca. Yeremia 48 ayat 3. Dengar nya pula. Sukaria dan sorak-sorai telah lenyap dari kebun buah-buahan dan dari negeri Moab. Aku telah menjauhkan anggur dari tempat pemerasan, penggirik tidak ada lagi penggiriknya. Pekik kegirangan tidak kedengaran lagi. Okey, ya beketuk ya. Jadi lebuh baka kitai tadi buat orang Israel, lebuh musim sida yang menuai tauka ngetau anggur, anggur dah mansau, oh gaga penuh enggau sorak-sorai, penuh enggau pengaga, palat gaga baka kita ke berami gawai meh. Rindu mai ya. Dan enti ke maya hari gawai, reti nya tadi nya udah ngetau. Maya ngetau nya gaga kita kita bumai gaga meh ngetau. Jadi penuh enggau sorak-sorai, penuh enggau gaga, penuh enggau ketawa, penuh macam utai nya. Betundi gaga ati amat. Puas ati laban semua pengelelak diatu kita udah menuai, udah ngetau asil kita nya tadi. Tang ba ditu nya tadi ya kita meda Namanya tak sukaria dan sorak-sorai telah lenyap dari kebun buah-buahan dan dari negarimu aku telah menjauhkan anggur dari tempat pemerasannya tadi. Pengiri, ti kita meda aba ayat aku ke ngait ka isteri seperti pohon anggur yang subur di rumahmu. Taja isteri nya tadi, bini tadi, iya madah tu menggambarkan pohon anggur yang subur. Lebuh pohon anggur tu subur, iya mansutka buah, buah ti mayuh lebuh iya udah mansau ya reti nya tadi bini tu tadi baka puhun anggur iya tadi ya ti ngasuh semua orang ba ruang bilik nya gaga ha nya kunci ko aku tadi ya semua orang dalam ruang bilik nya gaga wah gaga amai seronok amai excited amai ya nama kita gaga amai. Ya. Jadi isteri tadi diibaratkan seperti pohon anggur yang subur di rumah. Artinya pohon anggur tu subur bukannya semina manah tapi mansut ke buah ti lebat. Lebuh musim menuai, lebuh ngetau, lalu ngambil buah ngembuah buah anggur nya tadi ya, penuh dengan sorak-sorai. Tapi lebuh Tuhan nya tadi sukaria dan sorak-sorai telah lenyap dari kebun buah buahan dan negari Moab. Reti nya tadi lebuh indai tauka isteri nya tadi nadai bepungsi nya enda nyadi baka kebun anggur nya tadi. Sukaria dan sorak-sorai telah lenyap dari kebun buah buahan dan negeri Moab. Aku telah menjauhkan anggur dari tempat pemerasan. Reti nya enti nya nadai anggur ba ruang bilik nya tadi. Anggur nya nya enda bepungsi agi nya nadai anggur. Nya nadai pengaga, nya nadai sorak-sorai, nya nadai orang nya tadi excited tauka gairah, nadai semangat, ya. Jadi lebuh anggur nya nadai dia, lebuh anggur. Nya nadai orang mengirik ngindik anggur ko ya. Pekik kegirangan tidak kedengaran lagi, you see. Fungsi isteri. Kita terbalikkan ari ayat tu. Satu, dia nya membawa kegirangan ya membawa sorak-sorai. Wow. Amen. Dia mesti menciptakan satu Tuhan meri ditu ya kemudian Tuhan menggambarkan isterinya tadi seseorang yang membawa kegembiraan, kegirangan, jaku Indonesia kegirangan, pegaga, ya. Ti anak nya ba ya. Dia ngasuh anak nya badak nya ba. Reti nya tadi comfort ya. Iya ngasuh menenangkan ya. Ti iya lelaki iya gelisah, stress, iya datai nama utai. Iya nanya datai semak, iya nyaup lalu iya besampi. Munyi ke tadi benteng pertahanan terakhir. Lebuh lelaki iya pulai, lebuh anak iya pulai ya ngagai rumah nya bai bini bisi dia baka buah anggur ya akan mengembalikan sorak-sorai, mengembalikan semangat, memulihkan kekuatan. Wow, laban dia membawa kegirangan, membawa sorak-sorai. Sorak-sorai artinya kemenangan, kita menang, kita manjung. Ya, sorak-sorai, kita banjung. Ba ruang bilik nya bisi panjung pengaga, bisi panjung pemenang. Laban isteri tu berfungsi seperti buah anggur ba ruang bilik nya tadi. Kita meda isteri seperti pohon anggur yang subur di rumahnya. Kita meda tu enti nadai anggur nya tadi dia nadai agi kegirangan lah, nadai agi sorai-sorai munyi ku Jeremia 48 ayat 3. Ya, kita meda ayat 10 Luke 10 ayat 34. Tu begenang ke siku orang Samaria lah. Au, tapi ku ngayat ke lagi 10 ayat 3. Ia pergi kepadanya lalu membalut luka-lukanya. Ya. Sesudah ia menyiraminya dengan minyak dan anggur, kemudian ia menaikkan orang itu, nah sorry, salah pilihan ya. Orang itu ke atas keldai tunggangannya sendiri, lalu membawanya ke tempat penginapan dan merawatinya. Okey. Ya tu fungsi bini tu tadi lah, ya bakal buah anggur tadi nah. Bakal seperti pohon anggur. Dia pergi kepadanya lalu membalut luka-lukanya. Wow. Datai kia ngagai anak ya, datai kia ngagai laki ya, so je tadi. Lalu malut luka-luka. Ya. Ruang bilik itu dipenuhi oleh luka-luka. Ya. Jadi bini dia berfungsi sebagai membalut luka-luka. Sudah itu ia menyirami dengan minyak dan anggur. Ya. Minyak dan anggur. Anggur itu berfungsi menyirami minyak dan anggur. Kemudian ia menaikkan orang itu ke atas keldai. Ya. Ya. Orang itu ke atas keldai tunggangannya. Lalu ia mai orangnya tadi, orang ke sakit, orang ke dirumpaknya tadi, orang ke nyau nada utai apa lagi. Lalu lepas ia suruh di depan, ia berjalan tang orangnya depan keldai. Keldainya mai orangnya dengan sendiri lalu tunggangannya sendiri. Pak. Bukai dengan orang bukai. Keldai ke depannya tadi. Bawa ke tempat penginapan dan merawatnya. Lalu ia mai orang tu ngagai rumah tumpangannya. Lalu merawatnya. Wow. Satu, yang malu luka, yang merawat, yang nyiram dengan minyak, yang meri air anggur ke Eropia. Wow. Lebuh digambarkan sebagai anggur. Ya, istrimu seperti anggur. Laki-laki yang takut akan Tuhan akan memiliki seorang isteri yang seperti pokok anggur. Amen. Wow. Amen. Jadi kunci satu tadi, laki-lakinya mesti takut akan Tuhan. Lalu Tuhan meri nduk bini ia berfungsi bakal anggur buat rumahnya. Ya. Ia pergi kepadanya membalut luka-lukanya. Wow. Sesudah itu ia menyiram ukai semina malut luka, ukai semina nyuman ke telih tuan, nyuman ke luka-luka, menyembuhkan kepahitan dalam kehidupan. Saya menyirami dan minyak dan awak ke segar kembali. Ya, lalu keriang. Lalu menaikkan orang itu ke atas keldai tunggangannya sendiri, lalu bawanya ke tempat penginapan dan merawatnya. Wow. Isteri membawa kegembiraan, okay, kemudian itu isteri menciptakan sesuatu gembira, right? Sesuatu stres, sesuatu ya, ya ko orang putih pemainnya nagging, nagging ngertinya tadi. Mimi mimi utai ke jako, mimi mimi utai ke jako ya. Ya. Jadi, isteri membawa kegembiraan, menciptakan sesuatu gembira. Jadi, suasananya stres, tension, isteri boleh menciptakan suasananya gembira. Bisa mengubati tubuh. Wow. Dia boleh mengubat tubuh. Ya, tubuh dia kan dah lelak tadi, dah derumpak, dah cedera ya tadi, dah laki ke derumpak tadi. Ini ya menyembuh, mengubati tubuh, mengubati batin ya. Ini perasaan kita dalam kita lah. Bisa menghiburkan dan memancarkan kasih. Wow, man. Puji Tuhan, semua itu diberi Tuhan ngagai kita, lebuh kita lakinya tadi takut akan Tuhan. Lalu isteri kita akan berperanan. Tuhan akan melengkapkan dia berperanan untuk memberi kegembiraan, menciptakan sesuatu gembira, bisa mengobati tubuh, bisa mengobati sakit batin, bisa menghiburkan dan memancarkan kasih. Wow. Bak dua miliar ni tadi. Amen. Hallelujah. Puji Tuhan. Okey. Ah, ini nadai di hujung ni. Ke-9. Okey. Yang ketiga nya komunikasi dengan anak di meja makan. Satu tadi laki, dua bini, tak satunya tadi apai, keduanya indai, tak satu nya tadi sebut kita ayak, kini kita nadai tanya kita nadai apa indai, tak ibu kita, ha, ya, letakkan dalam situasi ini tadi. Ketiga, komunikasi dengan anak di meja makan. Okey. Di Jakob ayat 3 tadi, ba Mazmur, ya, kita mendapat Mazmur, ya, Mazmur 128 ayat ketiga tak sambung tadi. Anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun sekeliling mejamu. Tadi ba rumah isterimu seperti pohon anggur dalam rumahmu. Itu anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun sekeliling mejamu. Kita mendak Ulangan 6 ayat 7. Haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun. Nah, boleh tulis. Okey, jadi itu nya komunikasi meja makan. Ya, jadi fungsi itu kita berguna mai kita ni tadi makan bergulai bini anak kita apa yang indai buat satu meja makan. Ya, ni komunikasi meja makan lah. Meja makannya kita bercerita kan. Meja makannya kita yang tadi melayani anak-anak kita, meja makannya kita bisa dekat pada kita ini kan kita bergulai mai. Yang kita cerita kita lah kita bergulai makan dia. Ya. Nama utai patut dikerja kita ya anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun sekeliling mejamu. Jadi meja makan lah kan. Fungsi itu. Ya. Jadi kalau itu Ulangan 6 7 haruslah engkau mengajarkan. Artinya meja makannya diguna kita kita memperingatkan anak-anak kita, kita memotivasikan si daya, kita memberi pujian bagi si daya. Oh, ya, artinya tarik komunikasi lah. Haruslah engkau mengajarkan berulang-ulang. Kita ngajar berulang-ulang nak waduk kita. Bagi anak-anakmu, membicarakan berulang-ulang kepada anakmu dan membicarakan apabila engkau duduk di rumahmu, berumah, kita ngajar si daya. Bila engkau dalam perjalanan, kalau kita berjalan driving, kita berjalan bermain bertaman, kini-kini, kita selalu mengingatkan, ya, ikut Tuhan yang si daya. Apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun. Kita galai tindak gulang anak kita, ya, kita juga, ya, ingat ke si daya tentang rindu ke Tuhan, berpasal ke Tuhan, ya, nangi ke Tuhan, ya. Komunikasi dengan anak di meja makan. Artinya tadi anak-anak kita seperti pohon zaitun. Jadi kita mendak peranan pohon zaitun itu tadi, ya, nampak penghidup kita, ya, ya, kita mendak pohon zaitun mestinya tadi bakal minyak lah, ya, fungsi di kita mendak seperti tunas pohon zaitun di sekeliling mejamu. Tuhan menjanjikan anak-anak kita ini tadi bakal pohon zaitun. Jadi pohon zaitun itu lambang anak Tuhan seperti sebab jika kamu telah dipotong sebagai cabang-cabang dari pohon. Kita mendak Roma 11 ayat 24. Aku nak nulis ni tadi. Take note ya. Nulis sekejap. Tinggal note. 11. 11.24. 11.24, aku baca ya. Sebab jika kamu telah dipotong sebagai cabang dari pohon zaitun liar dan bertentangan dengan keadaanmu itu, kamu telah dicongkokkan pada pohon zaitun sejati. Terlebih lagi mereka ini akan menurut asal mereka akan dicongkokkan pada pohon zaitun mereka sendiri. Betul kena tadi pohon zaitun tadi artinya tadi kita berkata liar, pohon zaitun liar. Jaku Tuhan ba Roma tu tadi kita diputung lalu dicantilka enggau pohon zaitun nya tadi, ia deka ngasilka pohon zaitun nya chukup iya manas ya. Ya. Jadi jaku Tuhan nya tadi, pohon zaitun tadi menghasilkan minyak. Minyak, minyak. Fungsi minyak zaitun. Minyak zaitun kita ya. Minyak macam makan minyak olive oil, makan minyak urapan, ya, minyak minyak tu banyak fungsi ya. Minyaknya kan tadi disapu minyak yang orang sakitnya tadi disapu minyak, minyaknya mega ngerai ya. Minyaknya mega megi beti kita ngena burut, kita ngena minyak. Minyaknya mega ulih meri aroma ti manah. Jadi anak-anak tu Tuhan berjanjikan ngagai kitai akan seperti pohon zaitun dicantumkan dengan tunasnya. Nya tadi anak kitai deka nyadika berkat, anak kitai deka nyadika pemenang, anak kitai deka ya nyadika mulia ke nama Tuhan ya. Jadi kini-kini sida yang mindah tu udah nak irau. Laban sida seperti pohon zaitun yang berperanan. Pohon zaitun daunnya hijau, rindang, teduh, buahnya sangat banyak manfaatnya dan bisa dibuat jadi minyak zaitun, dan minyak zaitun biasa dibuat jadi minyak urapan. Ha, nya yang tadi. Okay, sorry. Aku nak ingat tulisnya tadi. Okey. Okay, jadi info itu. Ya. Minyak zaitun. Okey, aku tulis sekarang. Minyak depan lah, minyak depan. Okay. Ya. Jadi Tuhan menjanjikan kitai bahawa anak-anak kitai nya tadi lebuh iya menjadi urapan, minyak urapan nya tadi. Iya beketu kan menjadi minyak urapan. Itu Tuhan madah anak-anakmu seperti panah, anak-anak lakimu seperti panah, ku iya tadi. Baka arrow, maka mata busa baka panah akan membantumu melawan musuh-musuhmu. Jadi anak-anak diberi Tuhan ngagai kitai nya tadi adalah senjata. Ha, nya. Senjata kena tu berperang ngelaban musuh. Wah, artinya anak tu tadi diberi kekuatan ti luar biasa. Ya, anak-anak tu anak yang baik, anak yang berbakti, mereka juga akan menjadi anak-anak yang memuliakan nama Tuhan. Oh, anak kita seperti pohon zaitun. Jadi tugas ke diberi aku ngagai kitai ke pengujung iya. Giga kita, Google kita, nama fungsi pokok zaitun, nama fungsi buah zaitun, nama fungsi minyak zaitun. And then ba dari segi perspektif kitai orang Kristian lah. Tau. Jadi satu, anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun sekeliling mejamu. Wow, meja kita artinya tadi kita makan tadi. Oh, jadi keberkat ti besai ngagai kita ya. Nah, yang menjadi pertanyaan di antara kita ialah masih adakah aktivitas bersama seluruh anggota keluarga di rumah kita? Ya, jadi nah, lain fungsi dia tahu tadi lawan anak-anaknya tadi berkeni menghasilkan anak-anak tu supaya ya menjadi pohon zaitun. Satu, kita mesti rapat dengan anak kita lah kan. Dua, ngasaika merap anak aja ngasuh ati gaga. Wow, seronok mai ya merap anak kitai ya, gaga amat ati kitai, lenyau stress kitai ya. Sida pun ngasai secure, ngasai likun lebuh sida diberap ya. Kita tinduk anak kitai, meda mua anak kitai aja pun kita ngasaika wah ya. Anak-anak kitai akan menjadi mereka. Jadi ciptakan peluang, ciptakan aktiviti, gaga aktiviti begulai dengan anak kitai ya. Alaka anak lalu pia mega tadi jaku madah ajar jaku Tuhan ngagai sida ya ba mija makai, lebuh tu tinduk, lebuh tu bejalai, lebuh tu nya tadi gali jaku Tuhan tadi. Kini-kini kita reti nya tadi fungsi tua sebagai apai indai, fungsi tua ba siti ruang bilik nya tadi menghasilkan anak-anak tu tadi. Ya, sebedau ia keluar dari ruang bilik nya tadi, dari keluarga nya, ia udah disikap dulu. Ia udah dilatih dulu. Ia udah dikering ke dulu. Ya, jadi ba maya ditu tadi fungsi apai indai lah. Ngajar anak kita nya tadi nanging ke Tuhan. Sangat diberkati lebuh ku mansik meda lalu fungsi keluarga lalu kedua enam iti fungsi keluarga nya tadi kedua kita meda lebuh laki nya tadi nangi ke Tuhan bebasa ke Tuhan takut akan Tuhan iya deka bempu bulih bini ti baka pohon anggur. Anggur pohon anggur nya tadi befungsi mai pengaga, mai pemenang, mengubati, merawat, menyembuhkan tubuh secara fizikal, menyembuhkan tubuh batin kitai, menyegarkan, membawa sorak-sorai ke dalam keluarga nya. Besampi meh kitai ya. Jaku madah lebuh kitai besampi dua iku, wow. Tuhan deka mengabulkan, Tuhan deka nyaut sampi kitai. Amen. Bisi masa tu besampi kediri, tang manah mega ketua bisi besampi enggau dua iku orang lalu sama besetuju ke utai nya. Ciptakan ibadah keluarga, tua boleh besampi, setuju besampi ke masa depan anak kitai, setuju besampi ke masa depan pejalai pengidup kitai, besampi mayuh utai disampi kitai pun nemu nama utai nama Okey. Nya ari aku lalu tugasan nya lah. Pasal lebih ni ini nama nya tadi tugasan minyak zaitun satu tadi minyak anggur lah. Kedua nya tadi minyak zaitun. Ya, dua itu tadi nama fungsi ya. Anak-anak seperti pokok zaitun, anak-anak seperti zaitun nya tadi. Ya. Juga ba Bup Kudus nama reference ya kaitan dengan pokok zaitun fungsi sebagai minyak urapan untuk menyembuhkan, untuk memudahkan, untuk memulihkan. Artinya anak mai mulia ke Tuhan. Terima kasih. Dari aku, naka tu aja. Ajaran kitai ruang bilik gunakan nadai kena main untuk muka aku lah. Terima kasih sudah ni. Pulai. Dah kita bersampi dulu. Aku ke ngamin ke ajar baka ke malam tu. Terima kasih Tuhan. Tuhan madah ngagai kami fungsi enggau peranan ruang bilik nya cukup iya besai. Ya. Lalu Tuhan ngaga ruang bilik nyadika berekat, nyadika pemenang, nyadika siti unit ti diciptakan Tuhan ari pun. Tuhan ti ngepun ke iya, Tuhan deka nyaga iya, Tuhan deka ngintu iya, Tuhan deka ngasuh iya manah agi, besai ngerembai sereta besai. Meri puji basa mulia ngagai nuan Tuhan, semua bala menyadi kami ke enggau kelas discipleship kelas pemuritan baka ke malam tu, pengidup sida diberkati, pengidup sida dipulihkan, pengidup sida digeraika, pengidup sida iya lebih agi ari nya diguna Tuhan ngerai ke ruang bilik bukai, nyuman ke ruang bilik bukai, mai pengaga ngagai ruang bilik bukai, mai o Tuhan berita manah ngagai ruang bilik bukai. Jesus terima kasih puji ke nama nuan. Nyerah ke ajar baka malam tu ngejari nuan Tuhan pun bekerja enggau cara iya empu ngereja utai ke diasuh iya kerja dalam pengidup kami. Dalam nama Jesus kita semua besampi. Amen. Amen. Thank you. Pulai ngagai Pastor Andy malam tu. Aya. Amen. Terima kasih Pastor Philip. Ajar cukup badas malam tu inya berkaitan enggau keluarga kitai. Nang sigi amai enti kitai meda ajar malam tu lebuh kitai reflect semua aja utai ti dibelajar kitai malam tu inya cukup iya beguna amai laban uhh Gerija ti bepengerai ukai bepun ari ukai bepun ari raban gerija ti mayuh tang gerija bepengerai inya bepun ari ruang bilik kitai. Lebuh ruang bilik kitai munyi Pastor Philip madah tadi lebuh ruang bilik kitai bepengerai gerija kitai mega bepengerai. Lebuh laki kitai pengerai anak kitai bepengerai reti nya bepengerai ba pengidup rohani ko ku tadi pia mega ba pengidup fizikal kitai. Lebuh dua-dua tu bepengerai jadi uhh. Nya mega deka mai nyadika perengka Tuhan dikena ngerejaka utai ti besai. Lalu ku pechaya ba taun-taun ti deka datai, ku pechaya ba gerija kitai baik dalam ruang bilik kitai secara peribadi ba pengidup kitai ti agi bujang kini secara peribadi. Aku pechaya Tuhan deka ngereja utai ti besai indah ba taun-taun ti deka datai nengah ruang bilik kitai, nengah gerija kitai. Gerija tu bejakuka pasal nya ruang bilik ti besai dan setiap iku kitai tu. Indah pia mega bejakuka pasal chara pengidup peribadi kitai. Kitai nekanka topik nama nya topik kekeluargaan tu tadi iya nya gerija pasal kekeluargaan tu chukup beguna amai laban sebagai bala pastor ina Pastor Philip mega ina senior pastor kitai gerija kitai ngambi ibuh ngambi berat ngagai kitai awakka gerija kitai eh, keluarga kitai ruang bilik kitai tu sama-sama bepengerai. Lebuh ruang bilik tu bepengerai di dalam Tuhan, kitai pechaya Tuhan deka mega ngena ruang bilik tu ngereja ke peneka iya. Lalu seterusnya mega anang sigi amai Dalam semua utai nya, awakka kitai terus ngengkahka nya kitai terus ngerindikka ruang bilik kitai tu ba pelasar, ba pelasar leka jaku Tuhan, ba pelasar minta kitai bepun ba jaku Tuhan, indah ba Ibrani ba Ibrani ba dalam bahasa nyentuk amai di dalam Iban lain ka lari mimit iya empu empu maksud iya ti nya Ibrani Bab 12 ayat 28 nyebut, aku macha ke kitai aja au. Jadi kerana kita menerima kerajaan yang tidak tergoncangkan, marilah kita mengucap syukur dan beribadah kepada Allah menurut cara yang berkenan kepadanya dengan hormat dan takut. Nah, awakka kitai terus ngentakka ruang bilik kitai, ngepunka ibadah kitai ba ruang bilik kitai, ngentakka ruang bilik kitai bepelasar ba Jesus Kristus ti nyadika Tuhan kitai. Lebuh utai ti ngunchang kitai, lebuh utai ti nguyat kitai, ruang bilik kitai nya enda bekisit. Ruang bilik ti bepengerai nya ruang bilik ti diberekat lalu beka berekat orang bukai mega. Ukai semina ba ruang bilik kitai tang pia mega ba orang bukai mega. Nya kebuah iya kitai bepun ba ruang bilik kitai. Kitai enda tau enda nama nya kitai enda tau enda ngambi ibuh dalam pengawa ba ruang bilik kitai munyi ke Pastor Philip tadi ti nya ok jadi ku pechaya awak ke dalam semua utai tu enti kita bisi jaku tanya tau betanya malam tu enti kitai nadai jaku tanya ok sebedau aku nyimpul sebedau aku nama nya meri nama nya pengumuman pasal kelas-kelas kitai ti deka datai. Ok aku meri kitai masa round table ko kitai tu. Siku-siku bisi tai tanya kitai agi tai pasal ruang bilik. Ok sebedau pasal Philip tai nya jangka aku. Ok ku enda enti nya nanya siku-siku sapa semak aku ditu. Brother Daniel. Neil dulu ba aku ditu. Neil bisi tai bukai Neil nama pengasai malam tu? Terima kasih ya Pastor, terima kasih Pastor. Lalu utai mina nama neh. Berterima kasih ya. Lalu awak ke tu meh dasar kitai awak ke kitai bisi Awakka ruang bilik kitai bisi keintiman kitai enggau Tuhan. Ngajar ai. Amen. Okay. Siapa lagi pada aku tu? Kap berada laga, laga. Cepat dia. Ya, sorry. Nadai utai aku senang. Nadai utai tanya. Terima kasih Pastor ke aku kongsi malam tu. Ya. Badas cukup berguna ba kami ke berpengalaman ba ngulih ke pengalaman baru tu. Thank you Pastor. Ya. Thank you kak. Ya. Aku. Ya, Sis Christina. Saya tanya. Okay, terima kasih Pastor udah meri apa nama tu peluang bertanya. Ada yang tanya, mungkin bisi tinggal mimit tadi lagi ku ninga ulangan baru. Chukup nyentuk ti ninga lebuh ninga nama utai ke dipadah Pastor Philip tadi amat betul sangat beguna dalam kehidupan lebih agi indu ba ke nyadi seperti pokok anggur yang subur. Awak puji Tuhan. Ke ruang bilik aku udah bisi kitai sama terus kering ke agi ruang bilik kitai awak ke kitai ulih berkat ke ruang bilik orang bukai. Terima kasih nya pastor. Amen. Amen. Sis Nayan, bisi nama-nama tai ari nuan? Saya tanya. Okay. Terima kasih Pastor Philip, terima kasih Pastor Indi. Aku lemai tu asai saya nadai tai tanya tang aku bisi dinga neh. Bisi bisi bisi. Nadai tai tang aku bulih endar utai ti dipadah ke pastor. Enda utai de temu dia ari utai ke ngaga kaul ba ruang bilik. Pemanah utai ke didinga chukup manah ku kaul kitai ba diri sebilik lalu kaul ba laki bini enggau anak apai indai enggau semua ngaul ngagai orang bukai mega. Lalu arap ke kitai tu sama ulih ngaul enggau orang bukai mega mai manah ngagai orang bukai ari kaul ke bepun ari ruang bilik kitai laban Tuhan nya meh munyi ku jaku. Pastor tadi laban pun anggur minyak zaitun nya cukup beguna mengurapi semua utai. Nya aja ari aku. Terima kasih. Okey. Sis Ayen bisi dia adik. Hello, selamat lemai Pastor. Lemai. Lemai. Asai ku Pastor, nadai utai tanya lah ku Pastor. Terima kasih ya Pastor Philip, terima kasih ya Pastor Andy. Cukup manah jaku Tuhan malam tu. Cukup memberkati bagi aku lah Pastor. Terima kasih ya Pastor. Amen. Okey. Ya, jangka pada orang bukai list tau bedau datai dia. Okey, jadi kerja rumah kita nya pansik utai ti diberi pasal Philip nya tadi pansik enggau lebih dalam. Kita ulih google, kita iti kitai bisi buku ulih pansik iya. Nama fungsi minyak zaitun, minyak anggur tadi dia pastor. Okey, ti tanya iya enti nemu silik tau PM pasal Philip. Jadi ulih pansik iya. Okey, sebedau ku nutup gempuru kitai malam tu, aku bisi pengumuman mimit. Nya pasal kelas-kelas kitai ti deka datai. Okey, kelas ti ti deka datai aja kitai nyu udah masuk ngagai ngagai kemuncak kira ke dalam kemuncak kelas kitai. Aja kelas ti minggu ti deka datai aja tadi Pastor Olivia ngasuh aku madah ke kitai ngumum kelas kitai aja kitai deka belabuh enggau aja enggau preaching reti nya khotbah. Dalam kelas-kelas ti baka sida ti dulu suba sida pun bisi nama nya bisi mega belajar pasal mansik leka jaku Tuhan. Preaching tu iya bisi baik iya kitai khotbah ataupun sharing, sharing ti pendek nya beguna amai. Beguna amai kitai belajar pasal preaching tauka bekhotbah tauka sharing tu laban nama kebuah iya kitai deka nama nya be Nyangka kitai pulai ke menua kini, kitai deka bekunsi enggau orang bukai ba segrup kitai kini, kitai deka bekunsi enggau orang sama bala raban mega. Tang ngenang pengalaman, pengalaman ba ba nama nya ba kelas-kelas ti udah ditemu aku bisi ga aku meda sida te nya enda ka meri duai pasal Philip sama bisi enggau sida lebuh sida iya ngadu ngadu ke kelas preaching. Chukup iya teperansang. Chukup iya nama nya chukup iya uhh diberkati lebuh menggali menggali jaku Tuhan nya uhh kitai deka ba kelas-kelas ti deka datai nya preaching tu bejaku pasal menggali uhh menggali leka jaku Tuhan aja enggau lebih dalam agi reti nya terperinci jenis-jenis khotbah baka ni kitai deka belajar pasal nya. Okey jadi uhh anang uhh anang takut. Excited awak pengalaman pengalaman ti nya nya okey enda sigi gaya iya tu meh utai ti patut dipelajar kitai reti nya udah kitai belajar pasal pasal nama pemuridan nama reti pemuridan nama reti dalam ruang bilik kitai mega patut iya belajar pasal nama nya aja bejaku ke pasal bekunsi ke jaku Tuhan laban utai nya mega nyadi ke siti tanggungjawab kitai enti kitai meda amanat agung Tuhan enda ke ngasuh kitai bejalai. Reti nya kitai bekunsi ngagai orang bukai nya. Awakka tu nyadika pengalaman kitai. Nyadika pengalaman kitai baya kitai utai nya dikunsi kitai nya pendek ataupun enda enda pun kitai uhh preaching ba ba bimbal kitai ba gerija tang ba dini-dini endur kitai, kitai deka bekunsi ke leka jaku Tuhan. Tang lebuh kitai uhh mansik leka jaku Tuhan, kitai deka belajar enggau silik nama reti jaku Tuhan tu, nama utai ti kedeka jaku Tuhan, nama utai konteks iya dalam utai ti nya nya. Nah, enggau teperinci lebih dalam agi excited utai deka dipelajar kitai ba bulan 11. Reti nya sedia sedia megang bala kitai ba reti nya okey. Jadi nya aja ari aku okey pengalaman aku ba maya preaching tu mega okey. Ukai reti nya baka Aku enda nemu ba pasal Philip lagi empu iya tai nya uhh pengalaman iya kini. Ba aku pengalaman aku ba tai nya aja setiap kali aku nama nya setiap kali aku ngagai mimbar bediri atas mimbar setiap kali nya meh agi kesal ati nama kebuah iya ukai kesal ati ukai ukai kesal ati ke nama nama nya ukai kesal ati nangi ke enda tang kesal ati ada ke tai nya betul ke enda utai tai nya kitai. Aku tu lagi ada ke tu tai tai nya nya mayuh utai ti dalam runding tai tang pengalaman aku lebuh udah bediri dia lebuh udah udah sekali udah nyebut genteran jaku uhh dia lalu bulih keyakinan tai tai nya nya tang sigi gaya amai amai setiap kali uhh aku enda nemu ge aku bisi ninga mega ari lecturer aku ti tai nya nya sida pun uhh orang ke baka sida ti uhh scholar mega lebuh sida ti sida pun bisi uhh nama nya. uhh bisi mega pengalaman ti baka nya laban nama kebuah tu kitai tu ukai ukai bejaku ke pasal utai ti ngapa ukai baka kitai berita ke bejaku pasal surat khabar bebeda jaku Tuhan ti taja kitai tai taja nya siku lecturer ku madah ga ku enti enti nuan enda nemu utai preaching enda patut ngagai nemu preaching tak jaku Tuhan nya bebacha nuan ku iya te reti nya ti taja jaku Tuhan nya ti taja lah manah meh ti taja. Amai te keketap indah sampai ke sehari tu mega agi ke keketap laban nama kebuah iya bejaku ke pasal mai nama nya mai jaku Tuhan tu utai utai ti kitai amai mai sungguh sungguh lebuh kitai tu menggali kitai enda ngudah ke te nya nya te pengalaman aku lah indah sampai sigi utai ti pengalaman nya lebuh udah macha genteran ti nya udah start bejaku nya sampai ke ujung lalu bisi keyakinan ti nya tang Tuhan nya nemu lah enggau kitai dalam semua utai nya uhh pengurang enggau enggau ti nya nya enggau ke kelebihan nya bisi lah ba setiap iku kitai enda sama ti nya nyangka kitai enda ba mimbar tang munyi ke aku tadi kitai mega tu Nya uhh bekunsi ke leka jaku Tuhan lebuh kitai pulai ke menua, lebuh kitai nginjil orang, kitai menghadapi orang. Tang utai tu perlu ditemu kitai, perlu dipansik kitai. Nah nya pengalaman aku lalu ku enda nemu baka ni pasal Philip, baka ni pasal pasal Philip pengalaman je kami duai lama agi te ja ja. Ya, mula ya sigi baka nya. Ya. Tapi lama-lama nya enjoy kah. Mulai memang laban mayuh main eh audience kita nya sama orang meda ya. Jadi kayak yang munyi ke pasal inilah dia jaku ke pansut jaku Allah Taala tu. Tuhan pun bekerja lah tu kan. Saya bekai. Mayuh agi lama mayuh agi pengalaman. Mayuh agi utai dikunci kita. Okay, okay, kita. Ya. Tuhan meri. Tapi yang paling penting kita ada persiapan lah. Persiapan sebelum sebedaunya. Kadang-kadang malam-malam dia aku lah. Sampai dia hari kadang tinduk sekejap dani tulis. Nya lah. Satu pertanyaan nama dekat pada ya kadang persiapan lain untuk daripada lain ya lah. Ya, pengalaman. Ya. Boleh kita boleh ni rawan ni rawan. Boleh ya. Alam tak rindu. Jadi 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 juri jadi juri. Ayo. Ya. Hari 4 minggu depan, Pastor. Ya, hari 4 minggu depan sebedau sebedau kitai uh, berkongsi tadi ya kerja kitai belajarlah dekat diajar baka ni cara kitai menggali nya semua nya tanya enda lalu terus tanya lah dalam berapa bulan nya akan belajar uhh topik nya lah pasal preaching baka ni jenis preaching baka ni mansik leka jaku Tuhan baka nya lah. Mungkin ngelama tu kitai belajar, ya bisi kitai belajar jaku Tuhan lebuh indah Pastor Philip tadi pun lebuh ngajar kitai dalam kekeluargaan tang aja kitai fokus ngagai utai ti dibai diajar enti topik nya keluarga, jaku Tuhan nya pasal keluarga. Tang ba hari-hari ti deka datai, ba minggu deka datai nya biching tu okey enti kitai ba bejaku ke pasal okey enti kitai ba Masmur kita Masmur 41 kitai deka belajar ba kan ba siti nama utai ke jaku ba Masmur dia kitai mansik iya genteran-genteran reti dia. Ari nya kitai nemu lah latar belakang baka ni ngaga latar belakang preaching ataupun khotbah sharing kitai semua nya utai deka dibelajar magang lah enda lalu terus ngasuh kita lalu terus nya tang tu aja ngasuh kitai sedia lalu enjoy lah anang takut anang tai enda sigi gaya iya. Enda ba kumpu pan aku pun agi ngelambi ngambi masa ti penyediaan bisi orang baka sedia pastor kitai ti nuan meri iya tajuk kala tu iya lalu ulih kala nya. Sehari ataupun 2 hari laban nitihka pengalaman lama kin munyi Pastor Philip tadi lama agi kitai dalam menggali tai kitu lama agi kitai tai tanya nya chakah agi kitai tang ba aku ba chara kitai nadai sama lah ba aku enda ulih dalam untuk seminggu aku mesti nyediaka diri empu nyangka 3 minggu sebedau nya nya baru tai tanya tang ba orang ti iya nang sigi iya teleba nuan meri iya topik jaku Tuhan dia okey tajuk tu diberi nuan iya ulih nyiap ke nya nyangka sejam ataupun 2 jam. Nya pasal persiapan lah. Mayuh agi persiapan kitai spend time kitai jam kitai masa kitai kali jaku Tuhan mayuh agi Tuhan bejaku ngagai kitai nya tai tanya lah. Jadi excited kelas ti deka datai okey nadai enti nadai terbukai okey selamat malam ngagai semua kitai. Enggau tu jangka aku enda kala ngasuh siapa deka volunteer kitai besampi penutup kitai besampi tinduk ke kitai. Okey enti dia aku ngasuh Sis Christina tutup ke tanya kitai sampi ke kitai belelak malam. Okey. Okey, Pastor. Okey, haleluya Bapa, haleluya Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Terima kasih Apai ke malam tu Tuhan. Oh, terima kasih ke leka jaku dah didinga kami malam tu debaik pastor kami Tuhan. Awak ke Tuhan leka jaku tu Tuhan nyadi ke kau lalau dalam pengidup kami Tuhan. Tuhan kelebih agi Tuhan kami nyerah ke Malam tu Tuhan kami berehat ngagai jari nuan Tuhan. Awakka lebuh kami berehat malam tu Tuhan, kami dani pagila Tuhan, kami ngasaika berkat ke baru ari nuan Tuhan. Oh batang tubuh ke baru regas Tuhan, kami percaya Tuhan. Tegal pengasih nuan enggau kami enda kala ninggalka kami dalam pengidup kami Tuhan. Awakka kami belelak malam tu Tuhan nadai tengachau runding kami Tuhan. Kami ulih berehat Tuhan. Oh enggau ati ke lantang Tuhan. Terima kasih Tuhan ke pemanah Tuhan. Oh, terima kasih Yesus. Dan terus merekat mega pengawa ke dak kerja kami pegila Tuhan. Nyerahka sampi tu Tuhan dijadi nuan di dalam nama Apai, Anak, Kudus kami semua nyebut. Amen. Amen. Okey, terima kasih semua. Selamat malam. Terima kasih Philip, Pastor Philip. Ada meluang masa malam tu. Terima kasih ngagai semua kitai. Selamat malam, selamat berjalan. Tuhan berkat kitai. Bertemu ba minggu ti deka datai. Okey, Tuhan berkat. Bye. Berkat. Bye. Okay, Tuhan berkat. Bye.